Tulai khang che dan hi ivet a ahile, numei pasal khen chom di jong aumpon, akoi chu hita jongle, iti hama dongmacha kahepoi, ahiloule jicha kahepoi. Hitia amaho private moment aneina ho lim le video kapdoh kiti ho hi ache lheh jeng tan. Ahinlah hiche ho hi tulai khantouna toh kitoh lou iti ding ham? Tulai khantouna ho jeh a hi hiche tobang ho hi hoilou mama khat chu hikit ahi. Ahinlah asetna ijakai kisei henlang kihil jongleu hen, abol ding ho chun abol thotho un, hijongle la amaho hinkho ahin, in thu ima akinei dehpon. Hitia lim le video akapdoh ho chu aphone uva akikoi jiu ahin. Ahile, hiche lim le video ho chu secure tah a kikoi tup lou hita henlang, mi khat touvin na phone ve hen mudoh tale, ahiloule na phone bang chu seta henlang, nasemsahna a chu min ana mudoh tale ti ho jong gel lou theilou khat ahi. Ajeh chu hiche tobang lim le video ho hi social media khang ahi jeh a hi aviral na ding chance nasatah anei a, chujongle hiche tobang viral video le lim ti ho jong hi social media a kihamu mama jeng chu ahin. Amani video chu aviral e, ahiloule alim hon aviral e kiti ho hi aniseh tobanga um jeng ahitan, ihet soh kei diu ahi. Hiche tobang ho hi khatvei social media a hung kitahdoh titi chu alona ji umlouva, asuhtang ji umlou ahitan. Thil dangdang sanga hiche ho aviral na ding speed hi igel dan sangsang uva gamchenga hatjo nalai ahi. Tunia isei diu jong hi achunga tekahna ihin seiu thu toh kitoh thima thilsoh khat ahin, awareness na dinga isei got bou ahin, alah dan ana them utin. Hiche thua lim khat le ni maimai jeh a ana sohdoh thil hin nalung u akidansah tei diu jong katahsan in. Ajeh chu hiche mipa hin adongmanu toh private a phat amankhomna hon video le lim ho ana kapdoh hon a, hiche ho chu khonunga hung viral doh a, aviral a jong chu kichai jeng lou a, hiche lim le video ahung viral na jeh a chu mihem hinkho thina chan ana lhut nalai ahi. Hiche thilsoh hi Uttar Pradesh gamsunga Kankar Khera khoa thilsoh ahin, hiche khoa chun kum 30 a tah Shubham kiti khat hi ana umin ahi. Hiche thilsoh vang hi achesa 2019 kum lama chu ana soh ahitan. Shubham chu aphone display aset jeh in phone kisemna a semphatsah ding tin agachen ahi. Agachena a phone sempa chun asemna ding man chu atam sei jeh a chun aman jong phone chu semphat sanga kijoh henlang, asum chu kibe henlang phone thah khat kikilah le tin akigel tan ahi. Hitichun aloi khat Anuj Prajapati kiti khat ama koma chun aphone mai aset a ajoh nom dan ho chu aseiyin ahile, Anuj jong chun, chuti ahile kei neipen lang ken kisemphat nange atin ahi. Hitichun Shubham in phone chu aloipa Anuj komin akijoh tan. Anuj in jong phone chu achoiyin agasemphatsah tan ahi. Shubham in Anuj phone apeh a chu amai akeh jeh a chu ima kimu theilou ahin, Shubham hin aphone a thil ima ho jouse chu delete lou a hi ana pehdoh chu abolkhel in pen ahung hitan ahi. Alangkhat a sei dinga chu Shubham mo ahi ti thei jong ahikit pon, ajeh chu aphone chu aset jeh a chu imacha cha kimu theilou. Hijeh a chu adata ho chu adelete ji umlou, ana delete theilou ahi. Hijongle aloipa Anuj chu atahsan jeh chun phone chu ahin semphat a ahijongle, asunga thil ima um jouse chu delete doh tante tia hi agel ahin. Hinlah Anuj chun phone chu asemphat jou phat in adisplay a ima jouse akimu thei tan. Shubham WhatsApp message ho le agallery sunga lim le video ho ima jouse chu ahi bang banga chu ana um den nalai ahin, Anuj chun abona amu thei ahitan ahi. Chea hin Anuj chun Shubham le adongma luinu WhatsApp a akihouna hon jouse jong chu amun, hiche lah a chun vet dinga hoilou private lim le video akithot tona hon ho jong ajaovin ahi. Shubham hin achesa kum ijat ham lama chu dongma khat ana nei a, ama toh chun hitia chu phat ana mankhom hon, hiche pet a alim hon le avideo kapdoh hon chu Shubham hin aphone a chu ana kikoi jing nalai ahi. Ahile hiche adongmanu chu itihama hi ana kikhen kit hon a, amanu chu ana jinei doh a, ajinei jou a chu Muzaffarnagar kiti lama ana kichao doh ahitan ahi. Hiche jou nung jenga jong chu adongma luipa Shubham toh chun kah lah khat khat le ana kihou jiji hon nalai dan ahin. Ahile Shubham loipa Anuj Prajapati chun hiche lim ho jouse chu amudoh ahitan, hijongle loicha khat hina a chu hiche ho chu adelete ding, data jouse aformat a, hoima jong athot son lou hel ding dan ahin. Hisang chun ama hin aloi dang atahsan tah a nei khat koma chun Shubham le adongmanu lim ho chu athot in avetsah tan ahi. Anuj chun alim thot chu athotna te chun thot son kit ponte tia hi angaito ahin, ahinla mi jouse hin loi kinaipi khat seh seh akinei lou jeh ahin, Anuj in aloi ho koma athot lim chu athotna te chun aloi ho kom khat a hi ana thot kit a, hitia chu aban ban a hi kipe son son uva, hiche lim a numeinu le pasalpa hi Meerut a Kankar Khera kho a kon ahi ti chu min ahin hetdoh uva, alim hon chu kintah a hi hung viral pai jing ahi. Hiche lim ahung viral a chun group chom chom le social media platform jat chom chom, Telegram, WhatsApp le Facebook ho kisan a ahin share phat un, alim le phone neipa Shubham kom mama chan ahung lhung kit tan ahi. Hiche lim amudoh doh chun alunghan toh ajachat toh ahile ati akithing jingin, ajeh chu adongmanu toh a private lim hon ho chu ama inbox a hung kithot jong hilou, group ho a kona hung kithot ho chu ana mudoh hi nalai ahi. Alim hon amudoh a chun Shubham jong alungdongin, iti dan a hiche lim hi hoiya kona hung doh thei ham tin agelin, aginchat phah lou laitah a athilmu ahi jeh in imacha ageldoh pai jing thei pon. Ahung kondohna hoilai ham ti ahin kholdoh masangin alim hon chu adongmanu kom chan ana lhung man tan ahi. Hichea hin adongmanu chu jinei ahitan, chapa khat jong anei ahitan ahi. Hiche lim chu anumeinun jong amudoh doh a chun Shubham chu akol pai kit in, ipi dinga hitia hi kalim ho na viral sah a, kahinkho nasuhset got jing ham tin alunghan khum tan ahi. Hijongle Shubham chun la hiche lim ho chu hoiya kona hung kithethang ham ti ahedoh naipon, thil umdan ho chu aseiyin, aphone aset jeh a aloipa koma ajoh dan ho chu aseiyin, ama a kona chu hung kithethang doh hitei ding ahi tin aseitan ahi. Hiphat chun numeinu jong chun Shubham komin aseiyin, nabol thei thei bol in lang lim ho chu lahdoh ding ngaiton, naloipa jong chu i nalo ding ham, nasuhfel ding ahi, atipeh tan ahi. Hiphat chun Shubham jong khongai sot louhelin aloipa Anuj koma chun ache jel in, thil umdan ho a kona chun ahung kinadoh lhon tan ahi. Hia hin aloipa chun, nangni lim imacha kaleak sah poi, tin ana kilep in, nasatah in akinel lhonin, akinah jou nung lhonin Shubham jong ahung kile kit tan ahi. Chujou a chun Shubham hin aloipa Anuj chu asuhkhelna jeh a lesson peh ding plan ahin ngaito tan. Hiche a plan gona chun akithopi dingin aloi dang mi li jong akitemin ahi. Nikhat chu Anuj chu kimupi dingin akouvin, hitichun ju adon un. Chutia Anuj chu ju adon khamsah phat in aloi ho mi li chu akouvin, khutna kisem thu pistol khat ahin Anuj chu thumvei jen ana kap in, ana kaplih tan ahi. Hiche meithal chang akaplut u, chang khat chun alu akha in, chang khat chun angong akha in, chang khat chu adip lah akha in, amun a chun apetpet in athiden tan ahi. Anuj atha jou uva chun Shubham le aloi ho sese chu Meerut a konin ajamdoh tauvin, ajeh chu Anuj thilong chu ahung kimudoh tihtih le police hon mithat ho chu ahin hol teitei diu ahi ti chu ahetsau ahi. Hijeh chun Meerut adalhah un Saharanpur lamin ana che tauvin ahi. Langkhat a police hon Anuj thilong chu agaphongdoh un, mithat ho chu ahin hol pai tauvin, hijongle mithat ho chu Saharanpur lam ana geiman tauvin ahi. Ahile Saharanpur lama chun lampi in police hon lam ana ting un, check ana bol un ahile, hiche a check bol u amudoh phat u chun Shubham le aloi ho chu akicha un, amaho kiholna jeh a chu police hon check abol uva, lam atin u hiding ahi tin agel un. Police ho koma konin jamdoh ding ago un, meithal jong ana lha un, police ho ana kap un ahi. Hichea hi Shubham le aloi ho hin abolkhelna chung uva chungnung jo cheh khat ahin boldoh kit uva, police hon jong ahin lethuh ngal u le, aloi mi ni chu akeng akap khahpeh uva, adang sese jong abon uva ana mat ngal u ahi. Chea amatdoh jou uva chun thil jouse chu ahung kichendoh tan. Saharanpur police hon Meerut police ho contact abol un, Meerut lama dingin angauvin athotdoh tauvin ahi. Ahile Shubham chun aloipa Anuj chunga phulah ana a aloi ho toh Anuj ana kaplih uva ana jamdoh u ahin, hijongle ajamdoh nauva kon police hon ahin matdoh nau thu chu news in ahung kisei ging tan ahi. Ajinga newspaper a ahung kiseidoh phat in Shubham dongmanu jong chun news chu ana mu kit in, amani kikah thu jouse jong chu hung kihedoh tei ding, a inkote le ajipan jong ahin het tei ding ahitai ti chu ahetan ahi. Ajeh chu ama hi jinei ahitan, cha jong anei ahitah jeh in, Hiche thu chu a inkoten ahin hetdoh a ahile, ima jouse sesoh a kiboilo diu ahi ti jong ahetsa ahi. Chubana alim jong social media a viral a mi tampin ahetsa ahitan. Hijeh chun hiche nu chu achenna Muzaffarnagar a konin achen, Ganga Canal twi kilahna lama chun achepeh in, achapa chutoh twi lah in achoplutpi tan ahi. Twi lah a achoplut masanga chun ajipa akolin, thilse nasatah kaboldoh tan, katohman kisanna dinga kachapa toh kahinkho kalah ding ahitai, tin aseiyin ahi. Twi a achoplut petna chun akom vela chu mi themkhat jong ana um u ahin, hijeh chun miho chun akinthei penin ana huhdoh gon ahi. Hijongle anu vang ahuhdoh jou tapouvin, achapa vang chu ana huhdoh man un ahi. Chujou chun amun a chun police ho jong ahung lhung kit ngal un, ajipa jong akouvin, achapa chu ajipa khut in ana pedoh un ahi. Hitichun numeinu thilong holdohna dingin search operation lentah khat agongdoh un, hijongle ana mudoh jou tapouvin ahi. Report sa kimu dan a chu athilong chu kimu talou ahi tin akiseiyin, chujongle media ho a kona report hon jong numeinu min hi ana seidoh pouvin, news ho a chun Shubham le aloipa Anuj bou chu akiseiyin, hijeh a chu adang ho hi kiseidoh theilou ahi. Hitia chu bolkhel khat jeh sehseh a kona Shubham in aloipa ana thalou a, ama keuseh hilou a, adongma luinu hinkho jong ana beilou a, a insung u dinmun jong asuhset a, aloipa insung mite hinkho chan jong ana suhset phah ahi. Shubham chu man in aumin, jail a akoi tauvin, itia lhadoh ding ahi ti vang akisei thei tapon ahi. Hiche bolkhel khat sehseh jeh chun, lima um numeinu in jong ahinkho ana chan lon, achapa jong ahinkho lhumkei a, nu neilou a hinkho aman lo din aumdoh tan ahi. Mun khat a thil neocha abolkhel nau jeh a kona inko ijat ham le mihem ijat ham hinkho asuhset phah ahin. Hijeh chun tua eiho jong hiche dinmun le social media thahatna khanga ding ihi jeh un, itihama na partner toh private a phat naman khom khah nau aum jongle, lim le video ho kapdoh lou chu thilpha pen hung hiding ahi. Itihama nakapdoh tah jongle, phatecha min asuhthang theina lou dinga nakoitup chu damna hipen ding ahi. Ajeh chu hiche ho chu ahung kisuhthang a ahile, aminse ding nangma ma nahi ding. Chubana chu tunia isei bang uva chu khohelou mi tampi jong ahin suhkhah thei hikit nalai ahi. Masang thilsoh masa ho a kona ikichih theina diuva isei u ahin, alah dan them utin. Tunia dingin hichan chu hisah utin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.